Shalom, selamat pagi ma hubanta haganupan. Paima ijalo hita tadah partonduyon banta ibagas sadari on, dear ma ase martonggo hita. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Ham Naibata, na dob mambere ari na baru hubannami, o Tuhan, paima ipungkah hanami mandalani ari-ari ni goluhnami sadari on, parlobei hanami Bapa sihol manjalo gogoh bani partonduyonnami. Ase Ham ma tongon Tuhan na hadir mambere hagogohon mangarusi pakon mangkorjahon hata-Mu in ibagas goluhnami, ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Hita ganupan, tadah partonduyon banta ibagas sadari on, ibuat ma ai humbani buku Pasalmen, bindu 118 ayat 17, sonon nini ihatahon ijai. Seng anjai matei ahu, tapi manggoluh do, ase hubaritahon pambahenan ni Jahowa. Bagas bahasa Indonesia ihatahon, "Aku tidak akan mati, tetapi hidup, dan aku akan menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan." Hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Anggo ipardete hita film-film laga atau film action, nai do ra homa huahap anggo das hubani film drama atau pe sinetron nini na gati sobut hita tene. Bahwa adong do panorangni bahwa aktor utama bani film ai mengalami sada keadaan yang tidak menyenangkan, mengalami situasi na mambahen ia terpojok. Roh ma tekanan, roh ma paruntolon, lape salosei haganupan ai, roh use na legan na mandorabsi. Hita ganupan, tapi menarik tumang, anggo ipardete hita, ketika menghadapi situasi ai, ra do pangahapta sanggah hita manonton ai, wah, hita pe dihut tegang, hita pe dihut jantungan. Tapi hita ganupan, boi do tiba-tiba dalam keadaan na terpojok ai, maluah humbani haganupan situasi ai. Ada momen na boi paluahkonsi humbani keadaan ai, sehingga hita na hinan tegang, na jantungan hinan mangida ai, kemudian ikut merasa lega. Hita ganupan, songon ai ma kisah na ialami pakon na icaritahon ni parpasalmen bani Pasalmen 118 on. Anggo ipardete hita, anggo iuduti hita pengalaman ni goluhni isobutkon parpasalmen, banyak yang tidak enak. Pengalaman hidupni, dia pernah mengalami bagaimana lang sodapni iayak-ayak Raja Saul, maningon marponop ia. Sonaha homa ia gabe sada orang tua atau bapa na ihianati oleh niombahni. Bahkan ia pe mangaku do ongga mangkorjahon na lang iharosuhkon Tuhan. Iya. Bahkan ia menjadi raja pe ia bahat do halak na lang marosuh hubani, pakon na legan, pakon na legan, nini ilioti musuh holi pakon na legan bani Pasalmen 118 on. Tapi menarik tumang, bani situasi gambaran ni goluh na isobutkonni ai, dia masih bisa tetap maluah humbani haganupan ai. Bapa inang, isaksihonni do haganupan ai halani iurupi Tuhan do ia, halani ipargogohi Tuhan do ia. Halani ai do ase kesimpulanni bani Pasalmen 118 on ayat 17 on mangkatahon, lang, seng anjai matei ahu, seng anjai matei ahu. Iya. Mengalami semuanya itu ternyata tidak membuat dia merasa matei dalam artian lang pitah matei secara fisik, secara akula. Tetapi bahkan tonduyni, haporsayaonni tidak matei, lang talu ia. Hita ganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Hita pe ra do mengalami, mangahapkon aha pengalaman hidup ni parpasalmen ai. Melihat situasi ni kehidupanta on, melihat bage persoalan, ya mungkin hita mengalami parnaboritan, parangkulaon. Di saat hita mengalami ai, hita mengalami keadaan kesulitan ekonomi, di saat sonai homa ra do homa sipata keluargata mangulah niombahta, horja ni horja na lang sintong na mambaen pusok uhur orang tua. Ra ma homa sanggah situasi na sonai ai, halak manadingkon hita, hasomanta hinan, na gabe hasomanta la mandaoh hubanta. Hita ganupan na inargani Tuhanta Jesus Kristus, pakon persoalan-persoalan na legan na idompakkon hita. Na ija do na gabe pangarapan banta sanggah ibagas situasi na sonai ai? Mungkin ra do hita mangkatahon homa dalam situasi, ah, ampun ma au. Atau sudahlah, lang adong be pangarapan, lang adong be gogoh, lang adong be hasoman. Hita ganupan. Padahal sebenarni anggo mungkin jolma, ya sonai ma, begitulah ia jolma. Tetapi dalam situasi yang seperti itu, adong do Tuhan na tongtong sebenarni mangkasoman hita, na lang ongga manadingkon hita. Aha buktini? Ya, dalam satu sisi hita mangkatahon nokkan ai bahat do persoalan, bahat do pergumulan, borat do goluhta on. Kita mengalami kesusahan, kegagalan panen i juma, arga ni suan-suanan lang adong, sibolion mahal. Memang itu fakta kehidupan na ialami hita. Tapi Bapak Inang, masih banyak ternyata situasi-situasi atau fakta-fakta kehidupan na legan yang Tuhan tetap bekerja. Idop ni uhurni ai totap do mangkasomani hita. Totap do ihasomani, ipargogohi hita bani mandompakkon haganupan hagoluhonta on. Hita ganupan, demikian juga sanggah mengalami persoalanta ai pe hita, Tuhan sedang menunggu kita dan menantikan hita, ase hita roh hu Bani mangindo gogoh pangurupion, sehingga kita punya kekuatan. Lang gogohta na terbatas on na iajamkon hita, tapi adong do gogoh na humbani Tuhan. Bahkan ipasirsir Tuhan do memang gogoh hubanta. Ase na porlu memang ipardiatei hita ibagas goluhta on, ai ma, huja do hita, atap ise do na gabe pangaduanta sanggah hita mengalami berbagai persoalan-persoalan ni hagoluhonta. Halani jelas do nini parpasalmen, nini ia tahun tujuan hidup kita adalah supaya Tuhan memberi kehidupan banta, memberi goluh banta untuk mambaritahon pambahenan-pambahenan ni Tuhan, perbuatan-perbuatan Tuhan. Hidup kita adalah untuk menceritakan perbuatan Tuhan. Ai do ase pastihon hita ibagas goluhta on bahwa kita tidak sedang fokus hubani mansahapkon pasal na hurang, pasal na lang dear. Tetapi hidup kita, tujuanni ilopas Tuhan hita mengalami hari ini, hari yang baru ini adalah untuk melihat perbuatan Tuhan yang baik, menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan yang baik. Halani memang na ijalo hita haganupan na madear humbani Tuhan. Songon nini sada doding ibagas Kidung Jemaat, Kidung Jemaat nomor 438 ai, apapun juga menimpamu. Bani refni ai jelas sekali, janah menarik tumang ihatahon ijai, Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Waktu tenang atau tegang, Ia menjagamu. Tuhan menjagamu. Ai ma na gabe sijoloman pakon hagoluhon banta mandalani haganupan situasi ni goluhta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, ihasomani Ham do tongon hanami, ipargogohi Ham, lang gogoh nami na laho ajamkonon nami, tapi Tuhan do. Halani memang Tuhan ipagoluh Ham do hanami tongtong tiap ari, na laho mancaritahon pambahenan ni Tuhan na banggal. Ase ojur Ham hanami, pargogohi Ham hanami Tuhan, ojur Ham hanami, ase totap mardingat pambahenan ni Tuhan pakon mancaritahon haganupan hadear-layak-Mu Tuhan. Ijai ma tongon jumpahan nami gogoh na mardapot-dapot na humbani Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Horas ma banta ganupan.